Кӕцыфӕнды бӕстӕйы иууыл раззагдӕр къабӕзтӕй сӕ иу у экономикӕ. Йе мбӕстӕгты исад кӕнгӕ у бӕстӕйы экономикӕ куыд размӕцыддӕр у, уымӕй. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ паддзахады къухдариуӕгад фылдӕр ӕргом здахы экономикӕйы райрӕзты фарстытӕм ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ бӕрӕгӕй зынынц. Республикӕйы гом кӕнынц алыхуызон къабӕзтӕ ӕмӕ уый та хорзырдӕм ӕндавы нӕ паддзахады фӕрныгадыл. Ацы аз нӕ бӕстӕ экономикон царды иууыл зынгӕдӕр цау уыд Громы хъӕуы нефты гуырӕны геологон иртӕстытӕ ӕмӕ райрӕзтыл куыстытӕм ӕрӕвналын. Ацы цау схонӕн ис Хуссар Ирыстоны ног экономикон къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ саразын. Проект ныббиноныг кӕныны тыххӕй бадзырд бафыст ӕрцыд 2004 азы апрелы. Сентябры мӕйы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ компани «Стройпрогресс»-ы президент Джусойты Альберт цытджын уавӕры ӕрӕвнӕлдтой бургӕнӕн куыстытӕм. Инвестортӕ дӕр республикӕйы хицауады къухсӕфтӕм кӕсынц ӕмӕ ууӕндын райдыдтой. Абон мӕнӕ фыццаг къухсӕф аразӕм, мӕнӕ Джусойты Альберт Александры фыртимӕ. Фӕнды мӕ стыр бузныг ын зӕгъон, хъуыддаг кӕй Сӕвдженимӕ къухсӕфтӕ кӕй арӕзтой, уый мӕ уырныдта, фӕлӕ ахӕм чыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг райдауай, уый никӕй уырныдта. Куыд у афтӕ хъуамӕ зӕгъӕм? Сӕттӕ сты оборудование дӕр, специалисттӕй дӕр, йӕ разведкӕмӕ дӕр, йӕ буренемӕ дӕр. Мӕ мах та хицауад аразӕм алцыдӕр, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой. Инженерон куыстытӕ кӕнынӕн инвестор республикӕмӕ ӕрбаласта 200 милуан сомӕй фылдӕр аргъ сӕрмагонд техникӕ, кусӕнгӕрзтӕ, уыимӕ нырыккон бургӕнӕн станцӕ дӕр. Сыбырӕй ӕрхуыдтой алыхуызон специалисттӕ, геологтӕ, технологтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фидӕн ацы къабазы рӕзтимӕ фӕнд кӕнынц бынӕттон кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Инвестортӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй егъау проекты реализаци бӕрӕг фенцондӕр кӕндзӕн бӕстӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ. Ноджы ма иу егъау проект реализаци рцыд ацӕугӕ аз. Скуыста консервуадзӕн завод. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач Цхинвалы районы Присы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ куыстгӕнӕн завод. Проект реализаци ӕрцыд уӕрӕсейаг партнерты хайадисты фӕрцы. Я надеюсь, что мы еще не один раз у нас будет повод встретиться и представить новые или возрожденные старые проекты, которые, на мой взгляд, ну, я верю в то, что они действительно станут основой новой индустрии, новой экономики Республики Южная Осетия. Продукция, которая выпускается и будет выпускаться вот на этом предприятии, а это экологически чистая продукция, экологически безопасная продукция, полюбится и будет найдет своего покупателя, потребителя во многих странах. Куыстуат уадздзӕн премиум гъӕды продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ гагадыргъты джемтӕ, компоттӕ, халсӕртты консервтӕ, цӕхджынтӕ ӕмӕ алыхуызон соустӕ. Ног кондад республикӕйӕн фадат ратдзӕн канд бюджетмӕ хъалонты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ цӕрджыты ма ног куысты бынӕттӕ сифтонг кӕнынӕн. Хсызгон нын у, кӕй нӕ сӕфынц, мӕнӕ ирон афтӕ йӕхигъӕдӕй сбӕрзонд изӕрон богъитӕ сты, фӕлӕ цӕлис бирӕ ис. Цӕуӕй дӕр пайдауджи мӕ натуралон истӕнӕ дӕр пырхысты, мӕ чиноз уымӕн дӕр тайӕныджысты. Фӕбузныгысты, ӕмӕ мӕн афтӕ иу дӕр кӕй исахам завод иу дӕр стыр бузыг сарӕзта. Дарддӕр дӕр чи кусын кӕнджын, дарддӕр ӕй кусын кӕнӕд, Кусамат, кусамат, ӕхсинӕдтӕ, сӕ исты. Хуссар Ирыстоны стырдӕр кондадон объекттӕй сӕ иу кӕй байгом уыд нӕ паддзахадӕн ахсджиаг у. Уый у республикӕйы экономикӕйы райрӕзты ног къӕпхӕн. Куыстуаты продукцийы реализаци цӕудзӕн канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕввахс фӕсарӕнты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма заводы фӕзындзӕн 200 куысты бынаты. Ноджы ма иу егъау инвестицион проект республикӕйы цӕрджыты сифтонг кӕндзӕн куысты бынӕттӕй. Социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы йӕ куыст райдыдта ӕрдзон дуркуыстгӕнӕн завод. Дур къахынц зӕххы хуылфӕй ӕмӕ йын раттынц алыхуызон формӕтӕ, сӕйраджыдӕр сӕ цы нысанӕн хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. В настоящее время мы добываем около 50 кубов. При выходе на полную мощность, это будет, наверное, в следующем году, будем добывать около 500-600 кубов в месяц. Также нами арендован земельный участок в селе Иврец Цхинвальского района. где залегает месторождение мраморизованного известняка. Запасы этой породы, по данным геологической разведки, составляют около 1 миллиона 200 тысяч кубов. То есть при разработке этих двух карьеров запасы хватают даже для будущих поколений. Куыстуат пайда кӕны дургуысты нырыккон технологитӕй ӕмӕ уавӕртӕй, кӕцытӕ гаранти дӕттынц продукцийы фидардзинадӕн. Бордюртӕ, брусчаткӕтӕ, плитӕтӕ. Ацы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласт цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ныр ӕрмӕг, ома ӕрдзон дур, ист цӕуы нӕхи дуркъахӕнты. Куыстуаты генералон директор Коцты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзау, Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районты ис дзӕнхъа, диабаз ӕмӕ габродиабазы егъау гуырӕнтӕ. Продукцийы гъӕд бӕлвырдгонд цӕуы лабораторион иртӕстыты руаджы. Куыстуаты кусы 40 адӕймаджы бӕрц, кӕцыты куыстмызд у 50 000 бӕрц, фӕлӕ экспортмӕ куы ахизой, уӕд дзы фӕзындзӕн 110 куысты бынатӕй фылдӕр. Ивгъуыд азы бӕстӕ экономикон царды иууыл ахсджиагдӕр цаутӕй сӕ иуыл банымайӕн ис Кавказы инвестицион форумы нӕ республикӕйы хайадист. Егъау экономикон цау уагъд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы. Кадджын уазджыты хсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр. Хуссар Ирыстоны стендыл равӕрдтой Хъелы хӕххон бӕгӕныфыцӕн ирон сӕн ӕмӕ Бӕгъиайы заводы продукцитӕ, афтӕ ма Ирбазальт ӕмӕ ӕрдзон дуркуыстгӕнӕн кондад Импульс-ы продукци. У нас есть продукция базальтового завода, который также в этом году заработал на полную мощность. Также мы предоставляем коньячно-винную продукцию. Еще мы предоставляем. Также у нас завод был построен 2 года назад. Это кельтская пивоварня, которую мы уже экспортируем во многие регионы Российской Федерации. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бабӕрӕг кодта Кавказы инвестицион форум. Уый федта Хуссар Ирыстоны стенд дӕр. Михаил Мишустин нӕ республикӕйӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Рӕзут, ӕмӕ мах та кӕдфӕндыдӕр стӕм уӕ фарсмӕ, загъта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар президент Гаглойты Аланӕн. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл Хуссар Ирыстон йӕ продукци ӕвдисы Уӕрӕсе ӕмӕ Скӕсӕн Европӕйы хӕлцадон ӕмӕ нозты стырдӕр ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Продэкспо-йы. Ацы аз нӕ республикӕйӕн арӕзт ӕрцыд хицӕн стенд «Национ композици», зӕгъгӕ. Равдысты хайад райсыны фадат хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн ӕрвылаз дӕр дӕтты Уӕрӕсейы Федераци Хуссар Ирыстоны базарадон мисси ӕмӕ нӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министрад. Хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн ацы фӕзуат уникалон фадат у базарадон партнертӕ ссарынӕн, ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг продукцийы экспорты географи рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Экономикӕйы райрӕзты ноджыдӕр иу ахсджиаг фӕдыздӕхӕн у туризм. Йӕ райрӕзтӕн нӕ республикӕйы ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы хицауад активонӕй йӕхимӕ райста ацы фарст. Нӕ бӕстӕйы туризмы къабаз райтынг кӕнын у приоритетон фарст. Ацы аз экономикон райрӕзты министрад презентаци сарӕзта фыццаг националон туристон порталӕн. Портал арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй туристтӕн баххуыс кӕна Хуссар Ирыстоны хуыздӕр базонынӕн, фенддаг бынӕтты тыххӕй информаци, къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ, афтӕ ма истори базонынӕн. Джусойты Константин банысан кодта, Хуссар Ирыстоны стыр фадӕттӕ кӕй ис туризмы райрӕзтӕн. Прорабатывается несколько проектов, которые мы планируем уже со следующего года в рамках программы, ну, если получится, в рамках программы льготного кредитования тоже там туристические базы. Человек не нарадуется, смотря на вот эту красоту. Естественно, это первые шаги в становлении нашей туристической отрасли. Портал фадат ратдзӕн туристтӕн Хуссар Ирыстон хуыздӕр базонынӕн. Республикӕмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн лӕвӕрд цӕуы алыхуызон информаци: хӕххон ӕрдзы нывтӕ, историон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон кувӕндӕттӕ, аргъуантӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бынӕтты тыххӕй. Проект байгом кӕндзӕн ног гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕхимӕ раздахдзӕн бӕлццӕтты хъусдард, уый та ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн бӕстӕйы экономикӕйыл. Ӕппӕт ацы проекттӕ ацы аз нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзтӕн уыдысты сӕ сӕйрагдӕртӕ. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ӕндӕр кондадтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ныр цалдӕр аз ӕнтыстджынӕй реализаци цӕуы проект Хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн завод. Ленингоры бӕгӕныфыцӕн завод продукци ласт цӕуы Уӕрӕсейы 35 регионӕй фылдӕрмӕ. Дарддӕр куыстуат фӕнд кӕны йӕ куыст рауӕрӕхдӕр кӕнын, бӕгӕныйы ног хуызтӕ уадзын, стӕй ма ӕндӕр продукци дӕр. Технологтӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ заводы лабораторийы сӕргълӕууӕг ӕрхуыдтой ӕндӕр бӕстӕйӕ. Фӕлӕ иннӕ кусджытӕ та сты бынӕттон цӕрджытӕ. Заводы кусы 30 адӕймаджы онг, фӕлӕ куы рауӕрӕхдӕр уа, уӕд кусджыты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн 70 адӕймаджы онг. Пиво станет таким нашим одним из главных экспортных позиций, ввиду того, что к пиву у нас особенное отношение, это проявляется и в качестве напитка, и в его натуральности, в его вкусовых качествах. Наша уникальная вода, наша природа дает нам все возможности сделать из югоосетинского пива международный бренд. Недавно вот начались поставки в Донецкую Народную Республику, в Ставрополь мы начали отгружать пиво и в другие регионы. Хъӕууон хӕдзарады инвестицион проекттӕй иууыл эффективонӕйдӕр йӕхи равдыста Южный сад-ы куыстуат. Дыргъдон ныккалдтой 2011 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕтты хорз продукци. Ацы аз Уӕрӕсемӕ ӕрвыст ӕрцыд 2000 тоннӕйӕ фылдӕр фӕткъуы, ӕдӕппӕтӕй ӕртыдтой 5000 тоннӕйы бӕрц. Уыимӕ иумӕ Южный сад бынӕттӕй ифтонг кӕны сӕдӕгай адӕймӕгты, иудадзыгӕй дзы кусы 90 адӕймаджы. Дыргътӕ тоныны рӕстӕджы та баххуырсы 250 кусӕджы онг ӕмӕ уый дӕр республикӕйӕн у егъау ӕнтыст. Амалиуӕгады райрӕзты паддзахадон программӕ льготӕй кредитты системӕйы фӕлгӕтты республикӕйы арӕзт ӕрцыд базальты завод. Базальт у зынаргъ ӕрмӕг ӕмӕ дзы пайда кӕнынц арӕзтады. Хуссар Ирыстоны базальты къахинӕгтӕ ис дзӕвгар, сӕйраджыдӕр Дзау, Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты. Абон заводы кусы 62 адӕймаджы, фӕнд кӕнынц кондад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ кусджыты нымӕц дӕр 150 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кӕнын. Куыстуат фӕлварынӕн скуыста фарон августы. Нырмӕ заводы кусы ӕрмӕстдӕр иу рауагъдадон пец ӕмӕ суткӕмӕ уадзы 200 килограммы онг продукци. Дыккаг фӕлтӕры фӕнд кӕнынц кондадон хъомыс фӕфылдӕр кӕнын. Куыстуат БТК-4 нымад цӕуы Хуссар Ирыстоны рог сӕудӕджерад сног кӕныны символыл. Хуыйӕн фабрикӕ байгом 2014 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы нӕ бӕстӕйы экономикӕмӕ, куысты бынӕттӕй сӕдӕгай адӕймӕгты ифтонг кӕнгӕйӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕйӕн уыд бӕрӕг егъау ӕнтыстытӕ. Абон БТК-4 нымад у республикӕ иууыл раззаггонддӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр куыстуатыл. Республикӕйы къухдариуӕгад кусы фабрикӕйы куысты бынӕтты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ ма филиалтӕ байгом кӕныныл дӕр. Кусы дзы 500 онг адӕймаджы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны иууыл зындгонддӕр суар Бӕгъиатӕ. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы стыр нысаниуӕг ис Бӕгъиайы суары заводӕн ӕмӕ йӕ схонӕн ис адӕмон хӕзна. Завод экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг минералон донӕй ифтонг кӕны ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ продукци ласы Уӕрӕсемӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ рӕзы цадӕггай, фӕлӕ пъланмӕ гӕсгӕ. Гом кӕнынц ног куыстуӕттӕ, Хуссар Ирыстонаг продукци ласт цӕуы уӕрӕсейаг базармӕ. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци та сындӕггай парахат цӕуы ӕввахс фӕсарӕнты дӕр. Бӕстӕйы экономикӕйы рӕзт у фыццаджыдӕр йӕ цӕрджыты исадон хъӕздыгдзинад. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Дӕхты Диана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн.